bazalwane CRF. Hayi bazalwane ndiniva. Kulisi CRF Christian Revival Fellowship nikhona. Amen. Emini nje I would like to greet i-office ye-CRF yonke iphelele ndingayicalulanga abafundisi abakhoyo ngokhethekileyo Mrs. Mfundisi Ndebele ndibulise ibandla lonke ngegama likaYesu Kristu mfili wethu amen. Andihambi ndodwa ndihamba nomthandazeli wami, hence I insisted abekhona Pst Mbethe, thank you. Ndiphinde ngithi shine kwintombi endihamba nazo, ndicela zibe ngenyawo sisinomphelo sisinono sisibhinki. Thank you so much for coming. Hallelujah. Ndiyanibulisa bazalwane. When I got this call a week ago, I think, from Brother Mbiza, ndihamba nomlu Ngobi. Ndithi kuNgobi akho kubaleka this time kudala bendifuna CRF. He made sure that he gave me time ndingakabikho booked, and so I thank the Lord for opening this day. Akho into endiza kuyenza. I'm going to fellowship ngezwi likaThixo ndihlale phansi. Hallelujah. Sister Mbethe, can you come and sing one song before I start? Hallelujah. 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 Ndizawucela simeni ngenyawo bangcwele. Kuzawuthetha uThixo. Akuzuthetha umama kodwa kuzawuthetha uThixo. Ndizawuhlabela ingoma. Nguwe ozaziconnecta nobawo. Phambi kokuba athethe, uthethe nawe naye ngawe. Athethulula lapha kuphendule ezinye izinto. Hallelujah. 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 Yeah.
we open our books kwincwadi kaYohane chapter 15, sisafunda nje iverses bembini singalibasani. Sifunda verse 3 no verse 4a and b. Hallelujah. Ncwadi kaYohane chapter 15, reading from verse 3 to verse 4. Verse 3. Nina sele nihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlala phansi sisinomzomana uphakama. Hallelujah. Uverse 3 phakule ndawo sifundileyo sityhilileyo bazalwane. Uthi nina nisenihlambulukile ngenxa yelizwi. Hallelujah. I am blessed that silapha nje singenacawe esimisayo. Andithi sihlangene apha singamabandla ngamabandla. Hallelujah. Sikhonzwa kwindawo ezahlukeneyo kwabafundisi abahlukeneyo. And therefore I can speak boldly. Hallelujah. Kukhona ke impazamo eyenzekayo in the kingdom mfundisi. Yokuba men of God bathathe indawo yelizwi likaThixo. Sifumanise abantu benqula man of God more than the word of God. Hallelujah. Sikwixesha apho umuntu ehleli esihlalweni sikaThixo. Abantu bequbuda becela izinto zikaThixo emthwini. Hallelujah. Hallelujah. Lixesha eligqwethekileyo. Lixesha elixakekileyo. Lixesha elitshintsha abantu bahlale endaweni likaThixo. Le verse siyaziyo. But ndiyifunde over and over again. nguYesu lo uthetha apha. Uthi nina nisenihlambulukile ngenxa yantoni bazalwane? Ngenxa yezwi. Meaning that into ehlambulula umuntu. Into that purifies man. Andithetha nango physical body. Ngoba sonke sibahlapha sihlambile. Sihlambulukile sifaka iperfume. Sibahla andithetha ngaleyo, andithetha ngenkangeleko yemehlo lomuntu. But there is an inner man that only can be purified ngelizwi likaThixo. Nina senihlambulukile ngenxa yelizwi. It is only the word that can purify. Any version, it prunes us. Hallelujah. Ndiyenda bale picture ke mna ke yokuba kama ndala sikwenda usisusu. Ukuba singavale kama namhlanje sibahle. Lobu ngambulisa umbelwana wakho unduka kamnandi. Ngoba uvela ohlamba ne. Uvela ozicleansa ngamanzi. Sivalelane nje apha. Insuku sibe 5. Kungabikho umuntu uphumayo. Uzawuqala kubekho ivumba. Hallelujah. Kube nzima nokubulisana ngoba amanzi awekho ayikho into esihlambayo. It is the same with the inner being because the word purifies us. I am marveled and amazed ngomzalwane that opens the book on Sunday. Sihleli nabantu abanukayo. Hallelujah. Because the word purifies us. Hallelujah. Ulindela kuqala CRF ayiqala khilizwi. Hallelujah. Father God, you don't need the worship team to purify you. Ungahlabelela kanti uyabona uyanuka. You don't need to be MC to be purified. Christ himself uthi ngenxa yezwi mama liyaqhubekeka ithi endilithethileyo kuni. Not the man of God, but Christ himself spoke this word. Hallelujah. Ithi iBhayibhile lalikhona ekuqaleni umhlaba ungekabikho. Izwi likaThixo. It cleanses us. Hallelujah.
uyofunda kwi-dictionary yazi xa ufuna uunderstanda vula incwadi. Eli gama lithini lithi purify. Ithi kwenye indawo ithi upurifier to be clean, to be cleansed, to be strained, to be decomposed. That's what the word does. Uyabona xa sise decontaminated, xa sise mall kukhona indawo sibambelela kuzo ezine-germs esingaziboniyo ngelihlo lenyama. It is the same in the spiritual realm. There are things that we step into that we are not aware, but the word is with the Kachigo purifies us. The word of God cleanses us. Hallelujah. CRF, I pray that you remove your eyes kwabantu and seek the word of God. Hallelujah. Praise to God. Verse 4a uthini? Verse 4. Hlalani kum. Mna ndihlale kuni. Hlala phansi sisinoni. Nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Indileyo wenyaniso tshoyo uthi hlalani kum mna ndihlale kuni. Hallelujah. Uyayazi nje xa ukhangela indawo yokuhlala awuvuki nje estratweni ukhombe uthi nansi indlu ezawuhlala kuyo. Mna ndithetha wena your flesh. Hallelujah. Zikhona izinto ozenzayo ozikhangelayo kwindawo ufuna uhlala kuyo. Ndithi mna naxa ufuna ubeka ibobosi awuvese ulimise nje. Ujonga uba is it accessible to public transport. Ikhona na itepe engakha kuyo amanzi. Ikhona nipali endingaphuma kuyo umbane. Even naxa uthenga ibond uqala ujonga ilocation yendawo. Ujonga uba ndithengile apha in 5 years time ivalue yendlu izawunyuka kanye izawuhlala. Uthatha isteps before uhlale endaweni to check the environment ozowuhlala kuyo. Now I have a problem enkulu yabazalwane bathi bahleli kuye bengamazi. Hallelujah. Bandingathi mabaphakama abantu abasindisiweyo uthi Mbisa ungaphakama ngomuntu. Bandingathi makuphakama abantu abahleli kuye not abahambi qawe, not abangqinayo, not abahlabelelayo. Ndithi mna abantu abahleli kuye. Ngoba xa uhleli kuThixo uyagqitha ebantwini and get to know bani lomthiya. Awunothi ukhathalele indawo omise kuyo ibhangalo ungakhathaleli ukumazi xa isithi hlalani kuni mna ndihlale kuni. Hallelujah. UnguThixo wayekhona umhlaba engekabikho. He is God the Son and yet he is God. Hallelujah. It's a Bible. Everything that was made for him through him. Hallelujah. Akhonto nanye bikho. Everything that is ikhonkaye uthi umuntu ohleli kuye. IBhayibhile ithi he started preaching at the age of 12. Ndithatha ngomntu okuthiwa sihlale kuye. Hallelujah. Ithi wakhe wafika emtshatweni kuphela i-wine, but him he changed amanzi abayi-wine. Hallelujah. Ithi iBhayibhile he heals all sicknesses and all disease. Hallelujah. Wafida 5,000 nge-5 loaves and 2 fish. Hlalani kuye nihlale kuye. Ithi iBhayibhile amadimoni xa isiza kuye they trembled. Basicela uphuma ngenxa yokufika kwakhe. Ubani lokuthiwa masihlale kuye. Hallelujah. He is the chief cornerstone that was rejected, but those who believed, he gave them right to be
calls his children. That is him. And ndihlale kuye. Hallelujah. He is Alpha. He is Omega. Whatever fig we are so and in the province of Afan, we figure the son of the widow. Israel is a boxing, the only son. We figure one mission, what you do into celebration, one fusa, a boxing. But wait, he went further with Lazarus. One day, I'm going to move far. For me, it was God of resurrection. Hlalani Kum, ndihlale kuye. Hallelujah. Hlalani Kum, ndihlale kuye. Mighty Jesus. He is the beginning. He is the end. Hallelujah. He died, but yet he lives. Hallelujah. Hlalani Kum. Yamthanda uDavid akayicacisa athi he that dwells. He that dwells in the shelter of the Most High. Not ahlele ecaweni, not ahlele ibutoni, but he that dwells. Xa uthetha ngokudwela, ndinepicture yomntu ongasukiyo endaweni noma kufika endlala. Noma khomani, he that dwells, he in the shelter. Sisecaweni apha ukuba ungafika itornado, mhlawumbe abanye abantu bangathi iphelile icawe ngoba imkile ibhuti. But I'm talking about the shelter of God. He that dwells in the shelter of the Most High, they shall find rest. Oh. Oh. They shall find rest in the shadow of the Almighty. Hallelujah. Indaba isehlale keep on there. I don't want God. It's not to please anybody. It is to dwell. I was crucified with him. I died with the Lord. It is no longer I that liveth, but it is Christ in me. Stay. Hallelujah. You want to align yourself to the will of God. Nansi recipe. Ekake naba-apostoli. Hlalani kuye. Naye ahlale kuni. No devil can move you. Angathumela ingelosi zibe kind. But he that dwells in the shelter of the Most High uzohlala mthunzini kaThixo. Andikwazi unjani, kodwa ndiyathemba ukuthi noba kuThixo ilanga, umthunzi kaThixo indawo yokusimela. Hallelujah. Yes, I ngoba ndifika apha entumayeni ithetha nami ndithi kuThixo, oh Somandla, how wonderful will it be if kungahlangana abantu in fellowship abahleli kuThixo. Hallelujah. Khona mama ngimthandayo wayendla ngonimentorisha ndumakhulu ufika esithi kuni Lilitha mntanami ubiziwe ungamamatheli ukuba ngumama umfundisi. Setha intando kaThixo ngempilo yakho. Hallelujah. Umtshado yostop nonsense yobungasebenzi. Into endibusisayo ngalo mama, most of us know her, but ayongani yakube ndimtyile. Uthi dala
and I long for those services mfundisi. Uthi babethi beqala nje ukuhlabelela. Unyakame amadimoni. Umfundisi engekayithathi iqonga. Uthi baze bephuthume efront, abanye begaba bekhupha imifino, abanye bethetha, bade bakhankanye namagama. Bathi undenzani mangundebele ngoba uhlele endaweni. Uhlele noThixo. I long for a service. Yoba singangeni isitulo ingoma esizithandayo worship team. Bathi kuhlangana umlilo nomlilo. Kungabikho umoya umbi kukhona. Ngenxa yoba No. Verse 4b. Uthini? Njengokuba isebe lingenako ukuthwala isiqhamo ngokwalo. Lingahlalanga emdiliyeni. Ngokunjalo aninako nani ningahlalanga kuyo. Hlala phansi Nkosi. The tone changes in verse 4b. It's like a warning. Thetheka manje mosuthi ngene selihlambulukile ngenxa yelizwi. Endikuthethile kuyo. Asisondeze uThixo Yesu. Athi hlalani kum ngihlale nani. But ke ngoku ubeka statement. Khona ingozi yokusuka emdiliyeni. He speaks about there is nothing you can do ningahlelanga kuye. This is a warning. CRF, as you start the year, uThixo uthi ayikho into uthi Mbisa, you need to find abantu abahleli kuye, because this movement will move ngabantu abahleli kuThixo. Uthini uverse 4? Uthi ningahlelanga kum. Akho nto nenze, ningayenza izinto zenu. Nihlabelele sihlale phansi. Kungabikho nento. Usana lwethu oluvukayo. Ngoba kuhamba abantu abakhonzayo. Abangahlelenga kuye. Shaya lo mlalezo. Christian Revival Fellowship. Ukuba nihlalanga kuye. There's nothing you can do. Ayikho. Nizaba njengabantu abakhindlu bebulaleka. The storms will come, the wind will come, and they will blow that house over. Sibuzani besingashumayelanga eAtlantis. What happened to the movement? Asukile esihlekweni. The foundation is Christ. It's not man. It's not any church. Igqithile indaba yoba sisukise amabandla. Kodwa bahlambulukileyo ngabantu abahlele ezwini. Shall we all stand up in the house of the Lord? Hallelujah. Ithethe namqala le verse. You know, I also repented.